Уӕ хорз, комкоммӕ эфиры хабӕртты студи Гукаты Ирина ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Хъуамӕ сӕ хӕдзар иннӕ аз ракӕла замманай адджын дон. Уый тыххӕй мах архайӕм, ӕмӕ Хуыцауы фӕрцӕй иннӕ аз фӕуыдзыстӕм нӕ куыстытӕ. Алагиры районы хӕххон хъӕуты архайынц доны фарста алыг кӕныныл. Ӕвӕрынц дзы сӕрмагонд донуат. Ныртӕккӕ архайд цӕуы Уӕллаг Зджыды. Цавӕр къӕпхӕныл сты куыстытӕ, уый радзурдзыстӕм. Сывӕллӕтты ӕртыккӕгӕм поликлиникӕйы цӕуы бындурон цалцӕг. Куыстытӕ кӕнынц модернизация первичного звена здравоохранения паддзахадон программӕйы фӕлгӕты ӕппӕт цалцӕггӕнӕн мадзӕлттӕ дӕр сӕххӕст кӕндзысты мгъуыдӕй раздӕр. Дзӕуджыхъӕуы ног кӕнынц фӕндаггон нысӕнттӕ сӕйраг уынгтыл. Кусджытӕ архайынц алы бон дӕр уӕлдай ӕргом скъолатӕм, хӕстӕг фӕзуӕттӕм. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло фембӕлд сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы бынаты чи фӕмард, уыцы ӕфсӕддонты бинонтимӕ. Республикӕйы разамонӕг сын ракодта тӕфӕрфӕс ӕмӕ сын радта лӕгдзинады ордентӕ. Уыдон аккаг ӕфсӕддонтӕ сӕ амӕлӕты фӕстӕ систы Уӕрӕсейы президенты указмӕ гӕсгӕ. Се фсӕддон хӕс ӕххӕст кӕнгӕйӕ, сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы бынаты равдыстой лӕгдзинад, хъӕбатырдзинад ӕмӕ ныфс. Сергей Меняйло ма загъта, нӕ республикӕ дарддӕр кӕй ӕххуыс кӕндзӕн хӕстонты бинонтӕн. Мадзалы ма архайдтой фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министр Айдарты Алинӕ, республикӕйы ӕфсӕддон комиссар Владимир Скоморох, стӕй сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн паддзахадон ӕххуысы фонд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты регионалон филиалы директор Хетӕгкаты Маринӕ. Ӕндӕр темӕтӕм Сергей Меняйло фембӕлд модулон фысымуӕттӕн гранттӕ чи райста, уыдонимӕ. Сӕ фылдӕр сӕ фӕнд кӕнынц Алагиры, Ӕрӕфы ӕмӕ горӕтгӕрон районты аразын. Уыцы нысӕнттӕн федералон бюджетӕй рахай кодтой миллиардӕй ӕрдӕг фылдӕр. Паддзахадон ӕххуыс райсӕн ис национ проект «Туризм и индустрия гостеприимства»-йы фӕлгӕты. Сӕргълӕууӕгӕн равдыстой 13 объекты. Сергей Меняйло лӕмбынӕг ӕрфарста куыстыты цыд ӕмӕ цы зындзинӕдтимӕ ӕмбӕлынц, уый тыххӕй. Уый ма бабар кодта алы объект дӕр бӕрӕг кӕнын, домӕнтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уымӕ кӕсын. Хицауады домӕнтӕн дзуапп дӕттынц ӕви нӕ, уый раиртасын. Райсом республикӕ сбӕрӕг кӕндзӕн автономийы равзӕрды 100 азы бон. Ахсджиаг историон цаумӕ сӕрибардзинады фӕзы цӕуынц цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ. Куыд сӕ ӕххӕст кӕнынц, уымӕ йӕ цӕст дары Цӕгат Ирыстоны культурӕйы министр Фидараты Сослан. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ӕппӕт мадзӕлттӕ хъуамӕ ацӕуой нысангонд пъланмӕ гӕсгӕ. Бӕрӕгбоны концерты номыртӕ репетици кӕнынц ӕрвылбон. Горӕты цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы цымыдисаг программӕ. В нашей республике я желаю, чтобы вот таких мероприятий у нас было больше, чтобы наша республика процветала. Я вот искренне поздравляю каждого жителя этой республики с этим прекрасным праздником. Все будет хорошо. Всех приглашаю на этот прекрасный праздник, и я надеюсь, что всем все понравится. Дзӕуджыхъӕуы уынгты ногӕй ахорынц фӕндаггон нысантӕ. Спецэкосервисы специалисттӕ кусынц фылдӕр змӕлд кӕм ис, уыцы уынгты Къостайы проспекты, Къесаты Астаны, Дзусы ӕмӕ Соколайы фырты номыл, стӕй Титовы уынгты. Уӕлдай ӕргом здӕхт цӕуы скъолатӕм, хӕстӕг бынӕттӕм. Кусӕг къордтӕ архайынц акрил ӕмӕ писийӕ конд ахорӕнтӕй. Уый тагъд хус кӕны ӕмӕ у бирӕйы фаг. Магистралон фӕндӕгты та архайынц ӕхсӕв дӕр. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр сӕххӕст кӕндзысты фӕззӕджы райдианмӕ. Задействованы две бригады, в каждой по четыре человека. Дневная и ночная смена также присутствует у нас. А погода позволяет, мы стараемся охватить больше улиц Владикавказа, чтобы нанести разметку. Фыдбылызӕй адӕмы бахизыны нысанимӕ паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ ӕппыныдзух аразынц профилактикон мадзӕлттӕ. Куыст цӕуы фӕндаггон змӕлды уагӕвӕрдтӕ чи халы, уыцы шофыртимӕ. Инспектортӕ ӕмбӕлынц сывӕллӕттимӕ сӕрдыгон лагерьты. Ӕмбарын сын кӕнынц фӕндӕгтыл ӕдасӕй цӕуыны ӕгъдӕуттӕ. Хъыгагӕн, фӕндаггон фыдбылызты нымӕц фӕстаг рӕстӕг бӕрӕг сырӕзт. Ууыл дзурӕг сты статистикӕйы хатдзӕгтӕ. Нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ сӕ бӕстонӕй раиртӕста, ныртӕккӕ ис студийы. Дзерассӕ, де зӕр хорз, раргом кодтай ахсджиаг темӕ. Цӕмӕ сарӕх сты фӕндаггон бӕллӕхтӕ? Ой, зӕрхорз, фӕндаггон фыдбылызты ӕмӕ дзы чи фӕмард вӕййы, уыдон нымӕц хъыгагӕн рӕзы. Ахӕм бон нӕ вӕййы ӕмӕ социалон хызӕгты регионы фӕндӕгтыл уӕззау цаутӕ ӕрцыд, уый тыххӕй информаци ма фӕзына. Ныртӕккӕ уӕ экрантыл цы кадртӕ уынут, уыдон ист ӕрцыдысты хӕрзцыбыр рӕстӕгмӕ. Паддзахадон автоинспекцийы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, фӕндаггон фыдбылызты сӕйраг аххосӕгтӕ сты шофыртӕ ӕмбӕлгӕ тагъдадимӕ кӕй нӕ цӕуынц ӕмӕ фистӕгӕй цӕуджытӕн фӕндаг кӕй нӕ раттынц, уый. Арӕх фӕндаггон фыдбылызты аххосджын вӕййынц фистӕгӕй цӕуджытӕ, халынц сӕрмагонд фӕтк, адӕм тагъдгӕнгӕйӕ нӕ феххӕст кӕнынц фӕндаггон змӕлды домӕнтӕм, светофортӕм лӕмбынӕг нӕ кӕсынц, фӕндаджы сӕрты сӕрмагонд бынӕттӕ ахизыны бӕсты равзарынц, кӕм не мбӕлы, уым. Афтӕмӕй сӕвзӕрын кӕнынц тӕссаг уавӕр. Ууыл дзурӕг сты статистикӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕр. Ӕрмӕст афӕдзы райдианӕй Цӕгат Ирыстоны ӕрцыд 297 фӕндаггон фыдбылызы, 22 адӕймаджы дзы фӕмард, 242-йӕ фесты алыхуызон цӕфтӕ. Цавӕртӕ сты фӕндаггон бӕллӕхты аххосӕгтӕ, цӕмӕн афтӕ бирӕ сты, уыцы фӕрстытӕн дӕр нӕм дзуӕппытӕ ис. Сӕ парахатдӕртӕ сын ранымайӕм, фыццаг бынаты шофыртӕ хӕдтулгӕтыл комкоммӕ фӕндагмӕ кӕй рахизынц, уый. Ахӕм цауты рӕстӕг фӕмард фараст адӕймаджы. Фистӕгӕй цӕуджыты архайдимӕ цаутӕ уыдысты 62. Хъыгагӕн дзы фондз адӕймаджы фӕмард. Ӕртыккаг бынаты бӕрзонд тагъдад. Уыимӕ ма арӕх фыдбылызмӕ расайы хӕдтулгӕтӕ фӕндагӕй кӕй фӕиппӕрд вӕййынц, уый. Ахӕм фыдбылызты рӕстӕг фӕмард аст адӕймаджы, 68 баййӕфтой хъыгдард. Фӕндаггон фыдбылызтӕ ма руадзын ӕмӕ сӕ нымӕц къаддӕр кӕнын аразгӕ у фӕндаггон змӕлды архайджытӕн се ппӕтӕй дӕр. Афтӕ зӕгъынц дзуапдӕттӕг ведомствойы специалисттӕ. Бӕрнон кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ фыдбылызӕй хи бахизыны домӕнтӕ сты хуымӕтӕг. Мидхъуыддӕгты министрады бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ 2024 азы ӕрмӕст фондз мӕймӕ ӕрцыд 297 фӕндаггон фыдбылызы, 20 адӕймагӕй фылдӕр дзы фӕмард. Уымӕ гӕсгӕ цӕрджытӕм сидӕм, цӕмӕй шофыртӕ, уыимӕ фистӕгӕй цӕуджытӕ фӕндӕгтыл уой лӕмбынӕгдӕр ӕмӕ къӕрцхъусдӕр. Иу хатт ма уын уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм хуымӕтӕг домӕнтӕ. Ӕнӕмӕнг хъуыддаг сӕрмагонд гарз ӕдасдзинады рон бакӕнын куыд шофырӕн, афтӕ пассажирӕн дӕр. Ахсджиаг у чысыл бӕлццӕтты тыххӕй ма рох кӕнын. Ӕнӕмӕнг сӕ хъӕуы сӕрмагонд креслоты сбадын кӕнын. Фӕндагыл ӕмбӕлгӕ тагъдадӕй уӕлдӕр ма цӕуын. Статистикӕмӕ гӕсгӕ, уый фӕндаггон фыдбылызты аххоссӕгтӕн у сӕ парахатдӕртӕй иу. Уый хыгъд ма уӕззаудӕр кӕны, хъыгдард чи баййафы, уыдоны уавӕр дӕр. Хӕдтулгӕ скъӕрын нӕй нозтджын, хи ӕвзӕрынкъаргӕйӕ кӕнӕ уӕззау зӕрдӕйы уагимӕ. Уӕ цӕст дарут уӕ хӕдтулгӕйы техникон уавӕрмӕ. Уӕвгӕ та, ӕнӕмӕнг алы машинӕйы дӕр хъуамӕ уа хостимӕ афтеччы къопп. Фӕлӕ куыд сбӕрӕг, афтӕмӕй, хъыгагӕн, фыдбылызӕй хызт ничи у. Уӕззау бӕллӕх архайӕг кӕнӕ ӕвдисӕн куы суай, уӕд хи раст куыд дарын хъӕуы. Цавӕртӕ сты фыццаг ӕххуысы домӕнтӕ? Ӕнӕмӕнг цырд архайын, афоныл ӕвӕстиаты службӕтӕм фӕхабар кӕнын, бадзурын 103 кӕнӕ 112 номырмӕ, бамбарын кӕнын уавӕр. Трассӕйыл фӕндаггон фыдбылыз куы ӕрцӕуа, уӕд ӕххуысы фӕдыл бадзурӕн ис бӕллӕхты медицинӕйы центрмӕ дӕр. Республикӕйы фӕндӕгтӕ дих кӕнынц муниципалон, регионалон ӕмӕ федералон фӕндӕгтыл. Мах кусӕм афтиддӕр федералон фӕндӕгтыл. Йӕ муниципалон фӕндӕгтӕ ӕмӕ регионалон фӕндӕгтӕ уыдон иууылдӕр хауынц нӕ тагъд ӕххуысы станцимӕ. Ӕмӕ вӕййы афтӕ, что уыдонӕн дӕр ӕххуыс кӕнын бахъӕуы. Мӕ уӕззау хабӕрттӕ куы рцӕуы, уӕд мах машинӕтӕ дӕр фӕархайынц. Иууылдӕр нӕ машинӕтӕ сты реанимобильтӕ, ифтонг сты алы алцӕмӕй дӕр, хъуаг ницӕмӕй ййафӕм. Дохтыртӕ нӕм ис 20 онг дохтыры, 16 фельдшеры. Бӕллӕхты медицинӕйы центры куыд радзырдтой, афтӕмӕй специалисттӕ хъуамӕ фӕндаггон фыдбылызы бынатмӕ фӕхӕццӕ уой 20 минуты ӕмгъуыдмӕ. Ныртӕккӕ федералон фӕндӕгтыл специалисттӕ рад хӕссынц цыппар пункты – Беслӕны, Дзуарыхъӕу, Елхотты ӕмӕ Реданты. Медицинон кусджытӕн сарӕзтой ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Алы пункты дӕр ис реанимобиль, хъӕугӕ медицинон кусӕнгӕрзтӕ ӕмӕ медицинон хостимӕ. Бригадмӕ бадзурӕн ис цалдӕр номырмӕ гӕсгӕ. Ныртӕккӕ сӕ уынут уӕ экрантыл. Дохтыртӕ хӕстӕгдӕр медицинон центртӕм ӕвӕстиатӕй фӕхӕццӕ кӕндзысты хъыгдӕрд чи баййӕфта, уыдоны. Бахъуаджы рӕстӕг ӕмгуыст кӕндзысты полицӕйы кусджытимӕ. Статистикӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕй зӕрдӕ нӕ райы. Ӕрмӕг цӕттӕгӕнгӕйӕ бабӕрӕг кодтам автоскъола. Фӕндыд нӕ фидӕны шофыртӕм домӕнтӕ базонын. Специалисттӕ нын куыд радзырдтой, афтӕмӕй хӕдтулгӕ скъӕрыныл ахуыр кӕнынмӕ исынц 16 азӕй 70 азы онг кӕуыл цӕуы, уыдоны. Рӕстӕмбис нымадмӕ гӕсгӕ сӕм афӕдзмӕ ахуыртӕ ацӕуынц минмӕ ӕввахс адӕймаджы. Фӕлварӕнтӕ сӕ чи нӕ ратты, ахӕмтӕ се хсӕн бирӕ разыны. Уымӕн йӕ аххосаг у ахуыртӕм бӕрнонӕй кӕй нӕ бацӕуынц, уый. Кӕд паддзахадон автоинспекцийы фӕлварӕнтӕ ӕрмӕг сахуыр кӕнгӕйӕ раттӕн ис, уӕд хӕдтулгӕскъӕрӕнӕй та экзамен раттӕн ис ӕрмӕст сахуыр уӕвгӕйӕ. Специалисттӕ ма нын куыд загътой, афтӕмӕй фӕндаггон фыдбылызты аххосагыл банымайӕн ис горӕты уынгтыл фӕндӕгтыл хӕдтулгӕты нымӕц зынгӕ кӕй фӕфылдӕр ис, уый. Куы акӕсай Дзӕуджыхъӕуы уынгтӕм, уӕд бӕлвырд хосы хӕдтулгӕ машинӕты нымӕц бӕлвырд фӕбӕззындӕр и. Уӕртӕ ма акӕсут, зӕронд уынгтӕ кӕм сты, зӕронд Дзӕуджыхъӕуы, мӕнӕ ма Къостайы проспект, Доваторы проспект, уыдон гыццыл фӕтӕндӕр сты, нӕ, мӕ ма уым дӕр акӕсут, нӕ, куыд бӕзджын змӕлд у. Стӕй Ма уый уын хъуыддаг зындӕр кӕны. Бӕлвырд, бӕлвырд, бӕлвырд. Махӕн дӕр Стӕй уыдоны цы ахуыргӕнӕн нӕ хъӕуы, раздӕр-иу ортӕ нӕ фыдӕлтӕ куы цыдысты фӕндӕгтыл, уӕд-иу бон-иу фондз бармашнӕйы рацыди, ӕмӕ-иу уыдонӕн бӕлвырд ӕнцондӕр уыди. Ӕртӕккӕ та, ӕмӕ цӕмӕй уыцы ӕгъдау ма халой, цӕмӕй уыцы фадӕтты сӕ бон змӕлын уа, сӕ бон кусын уа, уый тыххӕй сӕ хъӕуы ахуыргӕнӕн. Зӕрдӕ дарӕм, нӕ ӕрмӕг пайда кӕй рауад, ууыл. Фӕнды ма нӕ иу хатт фӕндаггон змӕлды архайджытӕм фӕсидын, цӕмӕй фӕндӕгтыл цӕугӕ къӕрцхъусдӕр уой, ӕххӕст кӕной домӕнтӕ. Ӕрмӕст афтӕмӕй ис хи ӕмӕ нӕ уарзон адӕмы уӕззау бӕллӕхтӕй бахизын. Ӕнӕфыдбылыз ут! Бузныг, Дзерассӕ, дӕ бӕстон раныхасы тыххӕй. Мах та дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ равдыст. Республикӕйы ӕнтӕф бонтӕ ахӕсдзысты цыппар боны. Синоптикты хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ бӕрзонд температурӕ расайдта Цӕгат Африкӕйаг антициклон. Фӕндзӕм, ӕхсӕзӕм, ӕвдӕм ӕмӕ ӕстӕм июлы. Боны дыккаг ӕмбисы регионы уӕлдӕфы температурӕ уыдзӕн 38 градусы хъарм. Тӕссаг у ӕрдзон зынгсирвӕзтытӕй июлы мӕй Цӕгат Ирыстоны ӕппӕты тӕвддӕр уыд дыууӕ минӕм аз. Уӕд уӕлдӕфы рӕстӕмбис температурӕ уыд дыууын цыппар градусы, ӕппӕты уазалдӕр та ацы мӕй уыд дард 1958 азы. Уӕд 17 градусы бӕрзонддӕр нӕ уыд, фӕлӕ специалисттӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ къӕвдатӕ дӕр уыдзӕн. Следующие сутки, 7-8 июля. Ӕвдӕм ӕмӕ ӕстӕм июлы райсомӕй суткӕйы кӕронмӕ республикӕйы ранӕй-рӕтты уардзӕн тыхджын къӕвдатӕ, тӕрккъӕвдатӕ, ихуард ӕмӕ тыхдымгӕимӕ. Ӕхсӕвыгон температурӕ уыдзӕн 18 дыууын ӕртӕ градусы хъарм. Боныгон дӕр чысыл ныллӕгдӕр уыдзӕн. Нырыккон кусӕнгӕрзтимӕ ӕмӕ ирд ахорӕнтимӕ ахӕм хъуамӕ уа Дзӕуджыхъӕуы ӕртыккӕгӕм поликлиникӕ. Ныридӕгӕн дзы цӕуы бындурон цалцӕг куыстытӕ, гыццыл не сты, чысыл пациенттӕн архайынц ӕппӕт уавӕртӕ саразыныл. Рӕстӕгмӕ дохтыртӕ медицинон лӕггад кӕнынц Хӕххон металлургон институты ӕмдзӕрӕны. Арӕзтадон куыстыты цыды тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Зындзинӕдтимӕ сӕмбӕлдысты фыццаг къӕпхӕныл. Бӕстыхай раздӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ арӕзт кӕй не рцыд, уымӕ гӕсгӕ куыстыты бӕрц зынгӕ фӕфылдӕр. Ӕрмӕст арӕзтадон бырон бахъуыд мӕйӕ фылдӕр ласын. Специалисттӕ куыд дзурынц, афтӕмӕй объект рагӕй нал лӕвӕрдта дзуапп домӕнтӕн. 42 азмӕ цалцӕггонд никуы уыд. Трудности у нас возникли при демонтаже. Очень старое здание, когда демонтировались стены и пол очень много стен у нас посыпалось, потому что здание было некачественно сделано в свое время. Ну и очень большой слой стяжки был, где-то 4-5 слоев. Вот это все пришлось демонтировать. Ныридӕгӕн куыстыты 60% у цӕттӕ. Ӕртӕуӕладзыгон бӕстыхайы къултӕ ногӕй байсӕрстой, бауагътой коммуникацитӕ, сарӕзтой пол ӕмӕ сӕвӕрдтой рудзгуытӕ. Райдыдтой къултӕ ахорын, сӕвӕрдтой лифт. Зӕронд нӕ куыста 15 азӕй фылдӕр. Дизайн хъуамӕ уа цымыдисаг. Ирд ахорӕнтӕ, къулты ӕддаг бакасты раивгонд ӕрцӕудзӕн. Сывӕллӕттӕн дзы сӕрмагондӕй фӕзындзӕн хъазӕн бынат. Учитывая, сколько лет мы ждали этот капремонт, Ацы цалцӕгмӕ ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм къорд азы. Ныфс нӕ ис, зӕрдӕмӕдзӕугӕ агъуыстытӕ нын кӕй фӕзындзӕн, уымӕй. Ахсджиаг у, цӕмӕй дзы ӕппӕт уавӕртӕ куыд уа хистӕртӕн, афтӕ чысыл уазджытӕн дӕр. Ӕртыккӕгӕм поликлиникӕ лӕггад кӕны 11 000 адӕймагӕй фылдӕрӕн. Ныридӕгӕн пациентты рӕстӕгмӕ исынц паддзахадон хӕххон-металлургон институты ӕмдзӕрӕны. Дохтыртӕ кусынц раздӕры фӕткмӕ гӕсгӕ, ӕнхъӕлмӕ кӕсынц сӕ ног бӕстыхайы кӕд сцӕттӕ уыдзӕн, уымӕ. В плане обновления, то есть Нырыккон уавӕртӕ дзуапп дӕтдзысты домӕнтӕн. Фӕзындзӕн нӕм ногдзинӕдтӕ дӕр. Зӕгъӕм, ӕппӕт архайд дӕр уыдзӕн дихгонд. Хӕцгӕ низтимӕ рынчынтӕ исдзыстӕм ӕндӕр агъуысты, иннӕ сабиты та куыд раздӕр, афтӕ. Уый мӕнмӕ гӕсгӕ раст у. Ӕмӕ кӕд зындзинӕдтимӕ сӕмбӕлдысты, уӕддӕр кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ объект ратдзыстӕм хуыдӕй раздӕр, декабры. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр цӕуынц федералон проектмӕ гӕсгӕ. Иннӕ аз йӕ фӕлгӕты базилдзысты сывӕллӕтты дыууӕ поликлиникӕмӕ. Калоты Дзерассӕ, Калманты Зӕлинӕ, Басаты Хъазыбег, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нырыккон дуджы донимӕ баст фарстатӕ хъуамӕ ма уа, ацы хорзӕхӕй хъуамӕ ӕххӕст уой суанг хӕххон хъӕуты цӕрджытӕ дӕр. Уӕллаг Зджыды хӕстӕгдӕр рӕстӕг ферох кӕндзысты, бирӕ азты сӕ цы хъуыддаг тыхсын кодта, уый. Хъӕуы ӕвӕрынц дыууӕ донуаты, куыстыты цыд ӕмӕ хӕрзхъӕддзинад ӕппынӕдзух бӕрӕг кӕнынц дзуапдӕттӕг министрады кусджытӕ. Радон рейды хатдзӕгты тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Уӕллаг Зджыд у Цӕгат Ирыстоны хӕххон дӕрддзӕф хъӕутӕй иу, цӕры дзы 20 адӕймаджы. Нырыккон домӕнтимӕ уавӕртӕ дзы нӕй, фӕлӕ ӕппӕты ахсджиаг хъуыддӕгтӕй хъӕу цух не ййафы. Ныртӕккӕ дзы иуварс кӕнынц доны фарста. Мӕнӕ ацы донуӕтты дардзысты дон хӕдзары куыстытӕн ӕмӕ зынгсирвӕзтытӕ хуыссын кӕнынӕн. Станцӕ ӕххӕстӕй у автономон, бынативгӕ электростанцӕйы фӕрцы Гӕрзты куыст не рлӕудзӕн, объекты кусы фондз адӕймаджы. Погода меняется постоянно. То есть мы можем работать утром, у нас хорошая погода, в обед уже у нас идут дожди, мы прекращаем работу. Также у нас очень сложные грунты, ну, справляемся, идем пока по графику. Срок сдачи у нас первый село мы будем сдавать в любом случае с ГИД, и по отступающей будем уходить в Алагирское ущелье. Уыдон та сты районы хӕххон хъӕутӕ Садон, Уынал, Галон, Куырӕйттӕ, Мызур, Зынцъар. Цӕгат Кавказы федералон зылды райрӕзты федералон программӕйы фӕлгӕты дзы хъуамӕ уа доны 200 кубометрӕн дарӕн станцӕ. Дыууӕ донуатӕй уӕлдай ма дзы фӕзындзӕн ӕртыккаг, хауӕццӕгтӕ ӕмбырдгӕнӕн. Когда вода не организована, она с источника может быть выходить чистая с источника, но пока она доходит до поселения, вот эти, она смешивается с водяными, когда дождь идет, с грунтовыми водами, и уже непосредственно в поселок вода поступала уже не совсем чистая. Ныр хъӕутӕ ифтонг уыдзысты сыгъдӕг донӕй, зӕгъынц специалисттӕ. Ныридӕгӕн 70 километрӕй ауагътой 40 километры. Алы донуатӕн дӕр йӕхи донгуырӕн. Куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц нысангонд фӕткмӕ гӕсгӕ. Хӕххон бынӕтты стыр хӕтӕлтӕ сӕвӕрын ӕнцон нӕу уӕззау ӕрзӕты тыххӕй. Мӕнӕ ацы куыстытӕ кӕй уынут абон, кӕй кӕнӕм, хауынц федералон программӕ «Развитие Северо-Кавказского округа», зӕгъгӕ. Ӕмӕ йӕ уӕхӕдӕг уынут, цӕйбӕрц куыстытӕ уже скодтой, фӕлӕ ӕрмӕст мӕнӕ ам кӕм стӕм, абон Зджыды мидӕг ӕрмӕстдӕр нӕ, фӕлӕ куырӕйттӕ, галон, садон, мызур, бурон, нузал, зынцъармы Уыналы адӕм хъуамӕ сӕ хӕдзар иннӕ аз ракӕла замманай адджын дон. Уый тыххӕй мах архайӕм, ӕмӕ Хуыцауы фӕрцӕй иннӕ аз фӕуыдзыстӕм нӕ куыстытӕ. Буроны, Садоны ӕмӕ Галоны куыстытӕ ӕрдӕгмӕ цӕттӕ сты. Программӕ арӕзт у ӕртӕ азмӕ, фӕлӕ бындурон хӕйттӕ фӕуыдзысты ацы аз. Фидӕны аз Алагиры районы ӕппӕт объекттӕ дӕр хъуамӕ радтой. Уазиты Зӕлинӕ, Ксойты Тамила, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ фонды филиалы кусджытӕ фембӕлдысты Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты минӕвӕрттимӕ. Ӕрдзырдтой сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджыты сывӕллӕттӕн ахуыргӕнӕндоны цы гӕнӕнтӕ ис, уыдоныл. Паддзахад фӕсивӕдӕн аразы ӕппӕт уавӕртӕ дӕр лӕвар ахуыр, уӕлӕмхасӕн баллтӕ, ӕмдзӕрӕны бынат, уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон абитуриентты исы бюджетон бынӕттӕм сӕрмагонд льготӕтӕ ӕмӕ квотӕтӕм гӕсгӕ. Все ребята, которые будут поступать по специальной квоте в Всероссийский госуниверситет, ну, есть определенная нормативная база. Мы, в принципе, сейчас ее обсудили, довели до сведения Фонда защитников Отечества, ну и она будет доведена до каждого родителя и ребенка. Естественно, на сегодняшний день Всероссийский госуниверситет и Фонд защитников Отечества сделает все возможное, чтобы уделить внимание каждому и помочь любому при поступлении. Цӕгат Ирыстоны фыццӕгӕмӕй дӕсӕм июльмӕ цӕудзысты тэквондойӕ иумӕйаг тренировкӕтӕ. Республикӕйы сты Дагестан, Кӕсӕг-Балхъар, Хъӕрӕсе-Черкеси, Татарстан ӕмӕ Мӕскуыйы областӕй спортсментӕ. Ӕдӕппӕтӕй 70 адӕймагӕй фылдӕр ахуыртӕ рӕстӕг уӕлдай ӕргом здахынц рӕдыдтытыл куыстмӕ. Ныхмӕлӕудты рӕстӕг хуыздӕр чи разынд, уый базыдта Фӕрниаты Фатимӕ. Ӕвзонг лӕппу Кантемир Бицуев ссыд Кӕсӕг-Балхъарӕй. Тэквондойӕ архайын райдыдта ӕхсӕзаздзыдӕй. Ныридӕгӕн у фӕлтӕрджын спортсмен. Цӕгат Ирыстоны ацы скъола хуыздӕртӕй иуыл нымад кӕй у, уымӕ гӕсгӕ йӕ фӕндыд ам йӕ фӕлтӕрдзинадыл бакусын. Йӕ ныхмӕлӕуджытӕ сты алы регионтӕй, ӕмӕ уый дӕр пайда у лӕппуйӕн. В Осетии всегда достаточно хорошие спортсмены, хорошие спарринг-партнеры. Приехал сюда получать опыт, развиваться. Тренировкӕгӕнӕн залы ӕгуыстӕй ничи бады. Спортсментӕ сӕхиуыл ӕнӕауӕрдгӕйӕ кусынц, тренеры амынддзинӕдтӕ ӕххӕст кӕнынц. Рӕдыдтытыл куыст у ӕнӕмӕнг хъуыддаг куыд фӕлтӕрджын, афтӕ ӕрыгон спортсментӕн дӕр, зӕгъынц тренертӕ. Уый у сӕ фӕндаг спорты бӕрзӕндтӕм. Махмӕ бацыди хорз хабар, бацыди писмо МОК-ӕй нӕ лӕппуйы Георгий Гуцуты бауагътой Олимпиадӕмӕ. Республикӕ тэквондистты суазӕг кодта фондз регионӕй – Мӕскуыйы, Кӕсӕг-Балхъар, Хъӕрӕсе-Черкеси, Татарстан ӕмӕ Дагестанӕй. Ӕдӕппӕтӕй сты 70 лӕппу ӕмӕ чызджы. Спортивон ӕмбырд цӕудзӕн 10 боны. Тренировкӕтӕ райдайынц райсом 6 сахатыл. Цӕгат Ирыстоны тэквондисттӕ разы сты, спортивон скъолайы сын цы уавӕртӕ сарӕзтой, уымӕй. Фӕрниаты Фатимӕ, Козаты Заур, Ирыстоны хабӕртты. Равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ хорз хабӕрттӕ хъусут хӕрзизӕр.